Umpama kiriman generasi muda kita, Indra Drianto Cibro Imidanai, atau pantun Pak kiriman Indra Drianto Cibro dari Medan. Kita mulai saja untuk membacakan pantun atau umpama tersebut. Merbuah ninarin tua, buah kepeng macem rasana. Juah-juah kene pertua, asalot mengajari kami anak perana. Laus kiseban, merembah kampak, lempistik toko rasana. Mersada kata mau kita kalak pak asa boi itandai deba. Kuta pinang bue pola, polana toko ngorasana. Idok ken inang deket bapa, pelin kongo turang keleng Athena. Ijumang bui daba, meronan ku embah kirang. Idok ken inangku deket bapa, ulang nemo kita sirang. Olong kita du, olong jengkal-jengkal, mentas cibero teraju, mengiring kerbau tonggal. Telu nina buluh, sada poda mogorogor. Telu berunam puhun, sada poda tertokor. Dilo mahan baka, pulut rupanam bereng. Pisngo matani deba, melakita oda merkepeng. Berkat nina perburu, otang merembahkan senjatana. Juah-juah mo karina guru, asalot mengajari anak sekolah. Males nina si bulung pagi, rintua berdahan-dahan. Mula saut peko turang sejahe, mendegiam kita mersi tenahan. Bigo-bigo ikayu purbari, misalak laus merdalani. Bagideng mau kesa ibetoh kami, melasalah ulang, lupa ke mengajari. Bagimo kiriman dedahanta marang silihta Indra Drianto Cibro Imidanai. Siulaki sekali naik. Merbuah ninarin tua, buah kepeng macem rasana. Juah-juah kene pertua, asalot mengajari kami anak perana. Laus kiseban merembah kampak, limpistik toko rasana. Mersada kata mau kita kalak pak asa boi itandai deba. Kuta pinang bue pola, polana toko rasana. Idok ken inang deket bapa, pelin kongo turang keleng Athena. Jumangku bue daba, meronan ku embah kirang. Idok ken inangku deket bapa, ulang nemo kita sirang. Olong kita du, olong jengkal-jengkal, mentas cibero teraju, mengiring kerbau tonggal. Telu nina buluh, sada poda mogorogor. Telu berunam puhun, sada poda tertokor. Dilo mahan baka, pulut rupanam bereng. Pisngo matani deba, melakita oda merkepeng. Berkat nina perburu, otang merembahkan senjatana. Juah-juah mau karina guru, asalot mengajari anak sekolah. Males nina si bulung pagi, rintua merdahan-dahan. Mula saut peko turang si jahe, mendegiam kita mersi tenahan. Bigo-bigo ikayu purbari, misalak laus merdalani. Bagiden mau dah ke kesa ibetoh kami, melasalah ulang lupa ke mengajari. Bagi Mia, liasate, mididahan nami Indra Drianto Cibro Imidanai, teka, mijalan kenen, makin bue, si mata daging, memahankan umpama, perumpamaan, suku-sukutan dekat si dewan kene. Jangan ulang lupa kita, asa tong, si tonton, si like, si subscribe, si komen, deket si bere perno. Asa makin majuna video ta menjalan kenen kepada
penonton setia saya yang tidak mengerti bahasa Pakpak, kami ucapkan terima kasih bila berkenan mendengarkan atau menonton video ini. Juan Jua Banta Karina, Oam.